Dari segi keadilan, kita dah angkat dia jadi Perdana Menteri sampai kali kedua. Ya, dia dulu tak ada apa. Ya, Persatu tak ada apa. Sebab tu menang pun 13, 14 kan. Yang bagi kekuatan PH, yang bagi kekuatan PKR, pakai lambang pun, lambang PKR, lupa. Kan? DAP, PAS, yang bagi sokongan sampai dia terpilih. Anwar dalam penjara sign. Saudara tak rasa dalam penjara. Saudara tak rasa macam mana orang yang penjarakan kita minta tolong kita. Anwar rasa tu dan Anwar tolak semua itu dan sign. Dan sokong dan dokong dan arahan Anwar untuk dokong Mahathir dalam penjara. Dan dia naik. Sekarang apa susahnya sangat ya, kita minta Dr. Mahathir ya, untuk kesekian kalinya sokong Anwar, dokong Anwar sebagai Perdana Menteri untuk pimpin kita, untuk pimpin barisan kita, untuk pimpin reformasi, untuk pimpin koalisi, untuk melakukan reform. Mengapa kita harus berharap dan bergayut dan dipimpin lagi oleh Mahathir? Mana maruah kita sebagai Pakatan Harapan? Ini bukan naluri saya, tapi akar umbi yang berjuang lama puluh tahun, yang tak dapat apa-apa. Mereka tak pernah ada allowance. Sekarang sibuklah ada pencen, tak ada pencen. Diorang ni duit pun tak pernah dapat, allowance tak pernah dapat, tak pernah fikir pencen pun. Mereka berjuang puluh tahun. Mereka hanya minta satu je daripada pemimpin PH, untuk punya maruah dan ketegasan. Ini yang saya daripada awal saya dengan Datuk Seri Anwar untuk lakukan reform. Ya. Kita tahu susah, tapi kita kena terus. Saya kenal dia, ya, saya tahu macam mana perasaan dia. Ya. Kita pun sendiri tahu, saudara pun ada yang pernah dekat dengan dia dalam 10 tahun ini. Ya. Memang ya hatinya remuk. Ya, orang timbalan dia sendiri yang dia ni daripada kosong, daripada tak ada apa jadi susah sulit. Dulu dia Anwar Azmin kan kena ada kerja apa? Tak ada kerja. Balik universiti tak ada kerja. Antaranya dia jadi tukang masak kat kedai restoran Jepun. Orang banyak orang tak tahu, saya tahu. Saya kawan baik dia. Duduk mengajar kat sekolah, tak patah apa mata pelajaran apa tak ada kerja yang bagus tetap. Siti Hasmah lah telefon Anwar Ibrahim. Dia anak angkat pada Siti Hasmah dengan Mahathir. Bagi dia jadi duduk dalam Kementerian Pendidikan maksudnya. Jadi sulit. Dari situ Anwar bagi dia daripada zero sampai jadi menteri besar. Sampai jadi menteri. Lepas tu dengar. Kita boleh faham perasaan Anwar. Khianati Muhyiddin pun khianat. Muhyiddin ni Anwar dah elok-elok dah. Berjanji dah pakat dah untuk dia jadi timbalan Perdana Menteri. Tutup khianat. Tun Mahathir pun kadang-kadang bagi kenyataan-kenyataan yang mengguris. Ini manusia, kita faham ya, tetapi dalam press conference hari ini baru ni Jumaat, saya nampak ketegasan dia. Ya, dia keluar daripada semua ya, dan ini kehebatan sebagai pemimpin. Ya, dia keluar dan tegas. Dia kata kita jalan terus, kita fokus kepada pilihan raya, jangan terlalu fokus ya tentang masalah numbers. Ya, masalah SD, masalah ahli parlimen, terlalu berharap sangat dengan kelompok-kelompok elit ahli parlimen, sebab ini semua banyakkannya tak ada prinsip, boleh dibeli kan. Yang berprinsip yang tak boleh dibeli rakyat kan. Jadi kita tumpukan pada rakyat, kita bina kekuatan kita. Tak kira lah pilihan raya bulan depan ke, pilihan raya bulan 5 ke, pilihan raya bulan 5 tahun 2021 ke 23 ke, yang penting kita kena tumpu pada rakyat daripada sekarang. Itu mesej dia. Dan dia kata pasal Mahathir, dia tak mau komen sangat, dia marah dan ada hak dia marah apa yang Mahathir buat.
pada dia. Tapi dia kata PH, Mahathir bukan sebahagian daripada PH, ya, tetapi boleh bincang. Jadi itu prinsip yang betul. Maknanya saya pun kawan kalau tanya Haji Mustafa masuk lagi, dia no kompromi lah kan, mana semua kerah belakang ni kan. Tetapi saya okey lah, okey saya boleh setuju atau saudara, okey boleh bincang, tetapi okey boleh bekerja sama. Ini politik, ya, kita tak tutup pintu rindingan, tetapi saya minta pimpinan PH, saya minta pimpinan. Sebab ada orang kata ada pengumuman penting lah apa ke, saya nak bagi mesej. Saya orang kecil, saya tak ada pengumuman penting. Tetapi kalau ini naluri, ini permintaan yang saya round satu Malaysia yang dah komplit, ya, dalam satu semenanjung saya round dalam 2 bulan setengah ni. Tak ada pemimpin yang round macam saya dan kawan-kawan. Saya dapat rasakan saya mewakili akar umbi bagi tahu PH kena bangkit dan tegas. PH kena ada maruah, pertahankan maruah PH. Dan boleh kita sama dengan Mahathir, tetapi bukan dia pimpin kita, kita pimpin dia. PH yang harus pimpin Mahathir. Logik dia pun orang 95, takkan 95 pimpin kita. Tak malu ke? Kita lah pimpin 95, itu logik lah kan? Tapi dari sudut politik pun, dari segi fairness, ya, dari segi keadilan, kita dah angkat dia jadi Perdana Menteri sampai kali kedua. Ya, dia dulu tak ada apa, ya, Persatu tak ada apa, sebab tu menang pun 13-14 kan. Yang bagi kekuatan PH, yang bagi kekuatan PKR, pakai lambang pun lambang PKR, lupa ke kan? DAP, PAS, ya, yang bagi sokongan sampai jadi PM. Anwar dalam penjara sign. Saudara tak rasa duduk penjara? Saudara tak rasa macam mana orang yang penjarakan kita minta tolong kita? Anwar rasa tu, dan Anwar tolak semua itu dan sign dan sokong dan dokong dan arahan Anwar untuk dokong Mahathir dalam penjara, dan dia naik. Sekarang apa susahnya sangat, ya, kita minta Dr. Mahathir, ya, untuk kesekian kalinya sokong Anwar, dokong Anwar sebagai Perdana Menteri untuk pimpin kita, untuk pimpin barisan itu, untuk pimpin reformasi, untuk pimpin koalisi, untuk melakukan reform. Mengapa kita harus berharap dan bergayut, ya, dan dipimpin lagi oleh Mahathir? Mana maruah kita, ya, sebagai Pakatan Harapan? Ini bukan naluri saya, tapi akar umbi, ya, yang berjuang lama puluh tahun, ya, yang tak dapat apa-apa. Mereka tak pernah ada allowance. Sekarang ni sibuk lah, ada pencen, tak ada pencen. Diorang ni duit pun tak pernah dapat, allowance pun tak pernah dapat, tak pernah fikir pencen pun. Mereka berjuang puluh tahun. Mereka hanya minta satu je daripada pemimpin PH, untuk punya maruah dan ketegasan untuk mempertahankan. Baik yang di timur, baik yang di barat, baik yang Islam, baik yang bukan Islam. Perjuangan untuk melakukan islah, melakukan reform, itu diangkat oleh orang-orang biasa, orang-orang miskin, orang-orang susah, orang-orang bawahan yang akan mengangkat ketua itu. Sebab orang-orang atasan, kelompok-kelompok elit penguasa ini, mereka punya kepentingan dan mereka akan menggunakan segala upaya muslihat, penipuan, pengkhianatan yang mereka boleh lakukan untuk menafikan hak seorang reformis ini, ya, yang membawa panji islah itu untuk melakukan perubahan. Jadi apapun kemungkinan saudara, bagi kita kena siap buat persiapan seolah-olah pilihan raya itu bulan 5 bulan 6. Kalau tak jadi bulan 5 bulan 6 pun, kita siapkan lagi sampai tahun depan. Tak ada, kita siapkan lagi. Ini, ya, kerja kita, ya. Jangan kita terlalu obses dengan keadaan percaturan politik elit ni, ya. Politik elit ni memang susah saudara. Kita nak angkat Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri, percayalah, ya, dia tak akan datang dari percaturan elit ini. Mana pun, bukan Anwar, mana-mana pejuang pun, Rasulullah SAW pun diangkat itu, ya, maruahnya, perjuangannya itu bukan oleh orang besar, oleh orang-orang biasa, orang kecil. Yang Mao Zedong, Wang Anse di China, Nehru dan Gandhi di India juga begitu. Bukan orang-orang besar, bukan orang elit, bukan bangsawan, bukan dari istana. Yang mengangkat mereka adalah rakyat. Jadi Anwar ini pun, ya, kalau kita mau betul-betul jaminan untuk dia jadi Perdana Menteri, kita lah. Sebab apa? Sebab kita rakyat, mereka tak boleh beli. Berapa banyak dia nak beli? Berapa ramai dia nak beli? Tetapi kelompok-kelompok elit, apatah lagi yang seperti saudara kata, yang tak ada maruah, yang di Malaysia dah tak ada nilai, kan, dah tak ada malu, kan, kita tak boleh harapkan,
kepada mereka. Jadi tumpuan ialah PPI. Okey. Parti keadilan. Memang saya setiap tempat saya pergi memang tak lekang yang tu. Dan makin lama makin kuat. Jadi susah saya. Susah. Saya tak ada rencana sebenarnya. Saya tak ada rencana untuk kembali dalam politik. Saya bersama-sama ni pun hanya bantu ya untuk kuatkan reformasi satu-satu. Tetapi ada tetapi ya pula kan. Tetapi ya, kalau saya benar-benar reformis, kalau saya benar-benar berjuang, saya mesti dengar denyut nadi daripada akar umbi. Kalau akar umbi mahu saya pulang kepada PKR, saya tak berkuasa dan tak berhak untuk menolaknya. Saya kena terima dan berjuang bersama-sama dengan saudara. Jadi ini ya, kenyataan saya. Dan selama ini pun saya bukan bergaduh dengan saudara. Saya keluar PKR pun bukan saya bergaduh dengan ahli parti. Saya bukan ambil duit ahli parti. Saya bukan ada masalah dengan pemuda saya. Saya dalam berapa penggal saya jadi anggota muda semua saudara. Saya tak pernah dilawan pun. Menang tanpa bertanding. Saya bukan nak bangga diri. Sebab saya memang mereka semua tahu. Saya tak suruh orang ke depan, saya ke depan. Masuk lawan itu saya juga lawan. Keluarkan dokumen, saya keluar. Saya tak suruh orang buat, saya buat. Dokumen tu OSA masuk jail, saya masuk. Jadi mereka tahu. Dan jadi saya tak ada masalah dengan pendukung-pendukung saya. Saya tak ada masalah dengan ahli-ahli. Saya masalah dengan pemimpin. Saya masalah dengan orang macam Azmin Ali. Saya masalah dengan pemimpin yang tolerate orang macam Azmin Ali. Itu memang ada masalah. Tapi saya rasa macam Anwar pun, dia pun dah faham sekarang. Dan dia minta maaf di Samdabi baru ni, bagi seorang pemimpin besar. Dia sebut kepengkhianatan. Saya minta maaf kerana saya bagi ruang sangat longgar. Dia minta maaf. Jadi saya terima. Jadi saya dengan Anwar selesai. Ya, bab itu. Ya, saya pun ada salah juga. Ya. Keputusan saya keluar parti itu, ya, walaupun saya ada asas, tetapi keluar itu debatable. Ya, ada orang kata marah macam mana pun janganlah keluar. Mengapa keluar? Kalau tak keluar mungkin Azmin tak jadi macam ni. Ya, saya terima. Saya terima. Ya, itu keputusan politik saya seorang muda. Ya, saya mungkin salah, saya mungkin betul. Kalau salah saya minta maaf. Tetapi saya nak bagi tahu saudara, saya tak pernah ada masalah ya dengan ahli-ahli. Ya, sebab tu bila ahli-ahli, ya, rakan-rakan saudara minta saya bersama, apatah lagi dalam keadaan yang getir begini, ya, saya bukan masuk dalam keadaan ada kilauan emas. Saya bukan masuk dalam keadaan ada permainan merah ke Putrajaya. Saya bukan masuk dengan keadaan kawan-kawan dalam kerajaan yang boleh tawarkan saya. Saya masuk dalam keadaan PKR paling teruk, dikhianat, dibeloti, dalam keadaan yang paling teruk, ya, keadaan tekanannya, ya, kesusahannya, keperitannya, dan saya mau bersama-sama saudara sebab saya mau berjuang, bersusah payah dan all out berjuang, berkorban bersama-sama dengan saudara untuk angkat balik perjuangan reformasi. Ya, itu semangatnya. Dan kalau atas semangat itu, saya bersedia anytime ya, untuk kembali dan bersama-sama dengan saudara.